makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda
Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Vilitario Howe and family, Nabua Camarines Sur; Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City; Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabua Camarines Sur; Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabua Camarines Sur; Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua Camarines Sur; from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur; Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua Camarines Sur; Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua Camarines Sur; Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua Camarines Sur; for the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua Camarines Sur; for the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua Camarines Sur; retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabua Camarines Sur; and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na, insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nakilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala akong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling.
Nagpapasalamat ako sa healing dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umiihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang healing kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa healing. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang healing. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa dos kita kan bulan na Hulyo aldaw po kita ni na Martes. Isa na ka na panahon. Siribot-sibot na naman ana sa tuyang mga kababayan. Lalong-lalo na po itong mga may pinapa-eskwela ngunya ng mga panahon. Ta i-enrolla na naman. Banya to sa lado technical si Engineer Abelindon Torallo, ang samuya pong Chief Technician. Sa information si Dun Cabrillas. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Magayon na kamugtakan ka na sa tuyang panahon na babanaag tana na sirang ka na aldaw. Kaya duman sa mga nagralaba, babalad ni na paroy, asin ano pa man na mga pwedeng paalangon ngunya na pagkaaldaw, hindi na po ang sendong pagkakataon. Pero po sa pag-uurlayan natin, ibagang manunungod sa SIM registration na pinag-implementar ka na panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, asin man itong national ID na ipinautubman kan panahon man giraray niya. Kadakol po kan mga nagsasabi na talagang halos mayo man epekto sa lambang namamanwaan itong national ID na pinagtaukan na Philippine Statistics Authority. Kumbaga day man talaga nagagamit personal sa ano man ang mga transaksyon an ipinagtaong ID yan kana Philippine Statistics Authority. May mga nagsasabi ka ito na pwede nang gamiton sa ano man na transaksyon. Mala so pag paluwas na nga ni kan national ID bulan bagaan inabot. Ako nga ni nag-apply kan panahon pa nin pandemic na i-release pa lang September 2023. Hamak mo sa ng mga prosedimento yan na ang pagproseso taon ang binibilang. So iba madali kaya mangalas ka ano man na
kumbaga, digdi pa lang sa pagproseso kana national ID, kadakol na pong kapalpakan. Kung minsan sa mga nag-apply na huri, inot. Ngunyan, ano ang pinaka-purpose kay ning pinag-implementar na ini kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte na magkaigwanin national ID hali sa PSA ang lambang sarong Pilipino. Ano daw, nakakatabang man ini, na dahil man nga nakagamit sa mga transaksyon. Ini po ang kumbaga kapalpakan na agadan ka na mga arog ka ini ana sa tuyang mga kababayan na tawanin national ID tapos dahil mo man magagamit personal sa ano man na transaksyon. Tapos ini man na sa SIM registration, naaraman pa sa mga profile mo, pwede ka nang i-hack o i-scam. Naaram na baya itong profile mo kung ano ana yaon nakabugtak sa imong profile. Na dapat ko ta imbes na SIM registration ang gibuhon kan Department of Information and Communication Technology ining DICT, pakusugon ang signal kan mga telecommunications company digdi po sa satuyang nasyon. Bakong suro SIM registration na yan halos daiman epekto sa satuyang mga kababayan, pinagpadipisilan sa nabagan sa tuyang mga kababayan. Sagkod ngunyan dahil manatitrace kan gobyerno kung isaan mga hacker, scammer. Dapat ko maaraman na tulo sa igwa ng SIM registration, naka-register na ang mga SIM card. Kalukuhan sa nabaga kung niisipon niya to. Mas madali na nga ni lugod na i-hack, i-scam sa imong SIM card. Naaram na kan mga scammer. So mga yaon man sana sa gobyerno, ang iba na talagang master sa computer, baka may kakutsaba pa yan ng mga scammer. Kaya mag-isip-isip po ang sa tuyang mga kababayan kay ni. Tangon niya, nagpaparadakol na ang mga scammer sa ka-hacker, digdi po sa satuyang nasyon na dahil man napapatawanin kastigo, nadadakop ka na DICT, kan cybercrime. Pag-abot sa teknolohiya, harayo pa po kita sa ibang nasyon. Hindi pala nga ni sa signal, wara-wara na ang signal kan mga telecommunications company. Ini sanang problema ta sa satuyang nasyon pag-abot sa teknolohiya digdi sa komunikasyon. Ay kunyan yan kumbaga madali kitang paikuton kan ibang nasyon. Mas advance ang teknolohiya ninda arog kan China. O namamayag pagbagadig di sa satuyang nasyon. Halos ang mga ginagamit niya to sa komunikasyon, mga made in China. Kaya daw anong gibuhon po kan mga Pilipino, dapat pakarhayon niya to ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Saro po yan sa pwedeng makapauswag kan nasyon Pilipinas. Pero kung ang mga nanunungdan, iyo man sana nagpaparuro, an iba, dyan po ang problema. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena.
Basahon ko po giraray ining manunungod sa ginigibong satellite registration schedule kan Commission on Election digdi po sa siyudad kan Iriga. Na naka-schedule na satellite registration na barangay ngunyan dyan sa Barangay San Pedro, gigibuon po sa Barangay Hall. Sa Aga sa San Rafael sa Barangay Holman, sa San Ramon sa July 4 sa Barangay Hall, sa San Roque sa July 5 digdi po sa Gaisano. Asin sa July 9 duman sa San Vicente Norte sa Barangay Hall, sa San Vicente Sur sa July 10 dyan po sa Covered Court sa Tubangan kan Barangay Hall, sa Santa Cruz Norte sa July 12 sa Barangay Chapel. Asin sa July 16 sa Santa Cruz Sur sa Barangay Hall, sa Santa Elena sa July 19 sa Barangay Hall, tapos sa Santa Isabel sa July 23 sa Barangay Hall, sa Santa Maria sa July 24 sa Barangay Hall, sa Santa Teresita sa August 6 sa Barangay Hall, sa Santiago sa August 14 sa Barangay Hall, asin sa Santo Domingo sa August 20 sa Barangay Hall, sa Santo Niño sa August 27 sa Barangay Hall. Report! Bueno, nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Hello? media and kung ano ang mga kasimbagan kayang Departamento de Salud. Ngunyan na
panahon. Tapos na kita sa pandemya, and ano na naman itong mga tinututukan ng programa kan Departamento de Salud o na Poligdi sa Kabikulan para sa tuya pong mga kababayan. Ate Glenn, anong klaseng kape na ipapainom dyan sa kapihan? Ay ko yan, garo man sa matriinuan. Baka tinutong man sana. Sa bagay, namimis niya to ang arog kaya na klasikan kape. Pero ko yan, 3-in-1, pero kung gusto mo kayo itong puro, pwede man, ikanan mapimpla. Mas masiram pa daw duman sa kape ni dating Konsyal Sani Maestrado. Ang kape kaya, depende sa nagtitimpla kan ng kape, depende sa panlasa, gabos man yan, masiram, karon dang Philip. May kape puro, may kape barako baga. Yan, igwanin kaping barako, igwanin kuya nitong iba pa klase kan kape. Kundi dahil ko ipadawag ang kape kan tinutong sa nang bagas? Atakan panahon, ako nga ni, para ako sa sinusugo kayo ito kan sa kuyang magurang na magtutong nin bagas para maggibunin na kape. Pero kung yan, igwa pa man kayan, kuya na karon na Philip, pinong-pino na ta, pinapagiling na. And then, may mga halo na nga ni, pero lasa pa man giraray, kuya, pagiging rice coffee. Sabi kaya kanina, high-tech naman sa kasosyal, Ate Glenn? Yung nga ni, kahit to, pag nagtutong ako nina bagas, tapos gigibon kape, pag inon pa kayan, may mga minasabit sa tuyang ang ipon, ito mga bilog-bilog baga na pinutong, tayaon pa yan, pag inom ka kape. Pero ngunyan, dahil na kayan, itong mga pino na mga rice coffee ang satuya pong nababakal. Pinong-pino na yan, kaya diretso ang pag-inom. Lasang kuyan mananggad, pinutong. Kumbaga, mahalnas na sa halanuhan. Come again? Mahalnas na sa halanuhan. Yung ani, bihira na garoon yan, ito magtutong min bagas. Pagkanaklan mo yan, sibot at satuyang kababayan, duman na sila sa mga instant coffee na pinag-aapod. So, yun ang kaganapan sa Siyudad Canaga, ikalimang serye kan Kapihan sa Bagong Pilipinas na sponsored kan PIA Regional Office 5. And syempre, ang mayor na bisita ngunyan, Department of Health. Ang tabayanan pa kung ari na mga ahensya pa kan gobyerno, mga masunod, sa garo saro-saro yan ay sasalang kan nakaaging simana nagatindir ako Department of Agriculture. Ngunyan, Department of Health. So yan muna karandang Philip ang tutuyang informasyon. Gikan sa location, Glenda Diares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Haligyan sa luwas. And connection ka na ginigibong mga kapihan. Pagkapi-kapi kan mga miyembros kan media sin iba pang ahensya kan sa tuyang gobyerno duman po sa Siyudad Canaga. No rin man daw ako makakapi. Kan kapihan na yan. Makonsuelo man magkapi-kapi. Nakaibahan po ang manlain-lain na ahensya kan sa tuyang gobyerno, ang mga miyembros kan media, nagkakahuro-harampang, na nagpapalipot kan tinimplang mainit na kape. Di po sa probinsya ng Camarines Sur, halos sunod-sunod ang nagkakadarakop ng mga embelto sa illegal na droga. Kundi garo nagsisikat na naman po ang syudad ng Iriga. Itong nadakop sa Banuan kan libmanan sarong dating pulis. Milyon ang kantidad kan droga. Tubong Iriga. Kasuudma na naman, nagkaigwanin buy-bust operation sa Barangay San Francisco worth 200,000 ang shabu na nadakop duman sa alias Dominic. Digdi na naman sa syudad kan Iriga.
Pambihira. Diyan daw sa San Francisco, haloy na pong panahon. Yaro iyo man yan ang tataghanin droga. Ligdi sa siyudad kan Iriga, saro man yan. Kaya ito, dyan sa barangay San Agustin. Kay papugiraray nag-uurontok ang ibang mga kababayan niya to. Sa pagbariwas asin paggamit ka na illegal na droga o ining inaapod na shabu. Hoy, good morning man sa mga parantabay niya to. Diyan po sa Merkado Publiko kan Siyudad nin Iriga. Sa mga paratinda nin pansit, guto, mga lutong papag. Siyempre dyan sa mga paratinda nin lubid asin banig. Ki Sheila Lasat asin man ki Manoy Edson Tillas. Sabi pati ka itong mga paratinda nin goto. Sir, kumustahon mo man nga kami digdi? Ay, permi na niya ako. Ngunyan, sibot na naman po ang mga eskwelahan sa pampubliko. Digdi po sa satuyang nasyon. Digdi sa satuyang lugar sa siyudad kan Iriga. Ngalas nga ni ako ta garo liwat magkakaigwanin groundbreaking ceremony Dati na po na nagkaigwanin groundbreaking ceremony an pagpapakonstruir nin bagong division office kan digdi po sa siyudad kan Iriga kan panahonan superintendent si Dr. Danilo Despi. Ngunyan mabalik si Dr. Danilo Despi ta siya man ang nagpaluwas kan pahayag kay ni na magkakaigwanin bagong division office an siyudad kan Iriga dyan sa barangay Santo Domingo. Kaya magkakaigwa giraray nin groundbreaking ceremony sa aga po. Abangan ta. Report! Bueno, nasa linyaman si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi, Karondang Philip, marinara sa imo asin sa gawa sa Grand Tabay. In connection tabi, Philip, nagdadangadang na pagsikat kang enrollment sa gawa sa pampublikong eskwelahan sa elementarya asin sekundarya sa inman na parte igdi sa Pilipinas. Mapoy ini tabi sa aga, Karondang Philip. Kaya mahigot na naman niya ng kampanya kang Departamento de Salud Bicol, pangapunan kay ni sa Davos, sa mga principals, mga heads, mga stakeholders, sa mga pampubliko, asin eskwelahan sa elementarya, sekundarya, maski ang public, private na schools. In connection kang nagdadangadang naralaugan na naman, tapirang aldaw na lang ang pagpuntang klase sa maabot na July 29, 2024 sa ma-start sa agang enrollment. Matapos yan, sabi Karondang Philip, sa maabot na July 26. And ang pagburulokasan, pagbalikan sa mga kapian sa klase sa maabot yan na July 29, 2024, aldaw man na Lunes. In connection kayan, sabi Karondang Philip, maigot na naman niya ng kampanya kan Departamento de Salud Bicol, pangapudan sa mga principals, mga head, presidents ng Davos, na eskwelahan igdi sa Pilipinas, particularmente na igdi sa Rion Bicol, na dapat maging malinig, pabigla na naman, naglangkaba ang kaso pang dengue igdi sa enterong kabikulan. Base kaya sa datos ay pinagpaluwas tabi Karondang Philip ng Departamento de Salud Bicol, nakapag-rehistro ng 15% paglangkaw ng dengue cases, poon ka nakaaging Enero 1 sa Hunyo 15, presenting daon kumpara sa parehong peryodo kang nakaaging taon. Sigun kaya tabi Karondang Philip sa Departamento de Salud Bicol, uminabot sa ngunyam na sa 77,867 ang nairehistro kang dengue kung saan 205 digdi ang nagadan, mantang nasa 67,576 sana ang kaso kang dengue na nairehistro kang nakaaging taon sa parehong peryodo. Mientras tanto, nagpagirumduman ang naunabito ng ahensya sa mga magkakanigong lakdang asin pagtarabangan kang komunidad nga ni maibitaram ang paglakop ng lamok o rugna itong nagdadaraning dengue.
Partikularmente natabi karon ang pilit sa mga eskwelahan sa araman niya ko na labi sa sarong bulan na day na nagamit, nagtataga-uran-uran na, baka may mga napamugaran na o napag-isara na ng lamok. Kaya ang pangapulan mo niyan kang Departamento de Salud Bicol, magimalinig sa kapalibutan, siguraduho na ang lambang eskwelahan sa mga lugar di sa Rion Bicol maging safe, tanganing maibitaran na makagat, ning lamok ang mga kaakian na pwede magdara kang helang na dengue. Ang helang na dengue, sabi karon Dan Philip, bako manining transferable. Once na nakagat ka kang lamok na igwang dengue carrier, once na kinagat ka kayam, piyado baka magkahilang ka man kang dengue. Kaya mahigos mo niyan, sabi karon Dan Philip, ang pangapudan kang Departamento de Salud Bicol na dapat maging malinig kita sa kapalibutan sa ni maibitaran niya to ang pagkuriyat urog kang dengue. So yan sabi ko ron ng Philip ang sa tuyang informasyon na pangapudan sa ngunyan kang Departamento de Salud Bicol ka nagtaas ang kaso kang dengue igdi sa enterong Kabikulan. Dugang na Barata sa Lado Lokal, Rafa Cáceres reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Tapit sa burukasan kan klase asin man digdi sa dinggi. Elang madinggoy. Dinggi-dinggoy. Minsan may mga paging na namuklugod baga nagruruluwasan. Imbis magkapuruho. Pag nagpaging ka dyan sa mga eskwelahan, maduruman man sa mga residensya, so mga namok. Kaya dapat sabay-sabay, pati mga residensyan pagtaraid ka na eskwelahan na papaging, mag-spray man. Saka mantiniron sana po ang kalinigan sa kapalibutan. Bako na yan makangangalas kung magdakol na naman ang mga namok ngunya ng mga panahon ta usong-uso na naman bagaan na pagbaha, tiguran. Tapos sa mga drainage canal, sa iba mga barado na dapat ko ta pinagalinigan na kan panahon ng El Nino. Ngunya na rainy season na naman, sabi nga ni pwedeng magtama, La Niña na naman. Kumbaga, ito pong mga proyekto sa flood control ang daiman na implementar nin tultol. Kabali na dyan ang road widening. Pag abot sa road widening, dapat ko ta pinakarhay itong mga drainage canal. Dyan nga ni sa San Agustin, okay na. Tapos sa San Isidro, dahil patapos ang road widening. May mga nagsiswestiyon nga ni pong nakakaabot sa Sakuya na dapat kaya ngaya open canal sana. An mga drainage ta nga ning pasil linigan sa bagay tama man. Itong open na tinatakupan sana an drainage. Kumbaga kung malinig, madaling mahiling sa mga nakakabarang mga basura, mga laboy. Dyan po sa San Agustin, tapos na itong road widening. Pero sa iba, dahil pamantapos, so pag papagibunin mga drainage canal, dyan sa naunang bita ng barangay. Ulit apektado po itong nagkapirang mga residensya. Anibay, guwanganing mga business establishment. Pero ang sabi man kanibang mga nakaulay ko dyan San Agustin sa San Isidro, nagkaigwasindanin mga problema pag abot digdi sa baha kung nag-uurana. So proyektong pinag-i-implementar po kan DPWH region asin man kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur, dai tarapos-tapos ang road widening dyan sa barangay San Isidro. Tapos digdi sa may San Agustin. Kumbaga, willing na nga ni ang mga residentes na
magkagaraba na itong sa indang mga edipisyo tangani sa nang pabilohon ang proyekto ang pag-implementar kundi ngunyan garo napornada baka mayo na nin pundo. Na baga naggigirong si Engineer Aris Hermoso ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Pag hinahapot ko po sa bagay na ini kung ano na ni status kan road widening paghaling San Agustin abot digdi po sa barangay San Isidro, Ciudad kan Iriga. Bueno, antes kitang magpadagos ka na iba pa niya tong mga pinagtutukar nasa linya giraray saro pa niya tong pag-iriba. Field Report! Nasa linya man si Karondang Bane, pasok. Salamat sabi Karondang Philip. Good morning sa imo. Good morning sa gabos ng mga paraan tabay kana programa. Ang kasi informasyon oy salamat kaya Gawad Bonjay uli po Katanggi digdi po sa Santo Domingo Iriga City. Sa kanitad man sa Kapitan Department of Agriculture tabi Karondang Philip na naon din mga seedlings, mga kansadong na gugulayon igdito sa may Santo Domingo Iriga City. So tibaad nga may mga kababayan pa kita igdito sa may Santo Domingo ang daipan nakakapag-avail kay ito libre. Sabi Karondang Philip na ipinagpapanao na sambitan ng kagawad dito sa Santo Domingo ang mga seedlings na yan angay na angay ngunyan patag-uran na kaya Department of Agriculture sa mga siring yan mga gulayon pantanom sanganin ko na igwamang tikang mga madaga sa indong mga kaharungan sa libog sa indong harong at ubangan yan pwede yan tanuman para at least man lamang maging productive ang sa indong pag-aaldaw tabi Karondang Philip. So anyway sa tuyang informasyon, maugong ang bareta igdi sa Santo Domingo Iriga City, dapat duman sa mapukaw na barangay Kapitan Igdi. Kasalida kan nagadan na si Captain Edwin Albanyo sa Randang Philip. Kabasado sa rule of succession, siyempre pag nagkaiguanin Rimalaso, Nagadan, ang Kapitan sa rule of succession at masalida sa saya itong top notcher na kagawad sa di Karondang Philip sa persona ni Chulo Ibreta. Alagan, may mga bareta kaya sa di Karondang Philip para mansanakan na gawos na anasambitan ng top notcher kagawad di po sa Santo Domingo Iriga City. Bistado iniyo na haloy na priyado regular dyan sa Iriga City Water District o ining prime water nunyan sa Karondang Philip. And yan, kung uun basado baga sa Civil Service Code, kung di ako napapasala, ang pagkakaiguan in double compensation kan sarong empleyado kan gobyerno is bawal. Kaya kung sabi nga kasi bago sa pinag-chat ko, si Chocolo Ibareta, alagad sa ngunyan kaya may kasiributan na nasambitan ng official, kaya dain niya ito makukuha nin introduce ka tabi Karondang Philip. Tidaad sa aga, at sabi niya sa aga na lang and makuha niya ito nin opinion kay niyo kasimbagan sa pinagkukuyan kaya siya. Ano na nga ang isasakripisyo niya. Kung halimbawa bagang siya ang nagiging kapitan, dapat isakripisyo niya ang pagiging regular na empleyado dyan sa Iriga City Water District o Prime Water tabi Karondang Philip. Ang pagiging kapitan talagang grabe na ang kuyan-kayan. Halos araal daw na. Araal daw, barabanggi na dapat nga niya sa barangay. Kung siya naging kagawad, okay lang. May aldaw lang, may oras lang, nayaan siya doon sa barangay hall. Hindi siya na ikonsidera pa. Alagad sa kanyan, kahit talaga, idwa siya din isakripisyo naman sa trabaho niya kung sa water district o sa prime water or in pagiging kapitan gabi Karondang Philip. Yan ang tabayanan kan mga taga Santo Domingo, Ciudad ng Iriga. So siguro yan muna ang sa tuyang informasyon. Di kan tali isa informasyon para sa Radio Randa ini Field Report!
Salamat karon dang bane sa mga heras mong informasyon. Ito po kaya sa kasuray ko nga ni pina-resign baga sa ibang mga nagin kapitan. Tapos dahil na pinagtugutan kan kasuray ko 3 na maginduan sa indang posisyon. Empleyado kan kasuray ko tapos kapitan sa barangay. Kaya dahil na so iba tatrabaho dyan sa kasuray ko 3. Nagharali na po. Nag-resign sinda ta nganing makabelo sa pagiging punong barangay.